Аммаҕа Эмис нэһилиэгэ улуус аартыгар баар. Онон бу нэһилиэк олохтоохторо ыһыах ыалдьыттарын бастакынан көрсөн, олоҥхо умсугутуулаах эйгэтигэр киллэриэхтэрэ. Онно бэлэмнэнии хайдах бара турарын Тамара Сметанина билиһиннэрэр. Эмис нэһилиэгин олохтоохторо олоҥхо ыһыаҕын ыалдьыттарын бастакынан көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Манна анаан 2007 сыллаахха тутуллубут Олоҥхо дьиэтин сөргүтэн, өрөмүөн үлэтин ыыта сылдьаллар. Ол курдук ыалдьыттар Олоҥхо дьиэтигэр сылдьан уһун айантан сынньанан, арчыланан ааһыахтара. Маны тэҥэ норуот суруйааччыта Күннүк Уурастыырап төрөөбүт Саппыйа алааһыгар сылдьыахтара. Бу биһиги турар алааспыт Саппыйа алааһа диэн саха норуотун поэта, олоҥхоһута Владимир Михайлович Ноёков Күннүк Уурастыырап алааһа буолар. Ол иһин үрдээх ис хоһоонноох алаас. Онно бу бу суолунук эмиэ эмиэ урустарыкка аналлаах музейный комплекстаахпыт. Итини эмиэ сэргэхситэр үлэ бара турар. Барытыгар ремонт ремонтный үлэлэр бараллар. Манна эмис нэһилиэгин дьоно эһигэтэ дьоно кэрэ бары сомоҕолоһон үлэлиэ сылдьабыт. Бу олоҥхо ыһыаҕын көрсөрүбүт. Онно олоҥхо ыһыаҕын кэнтэн кэнтэн объектар ханна да баран хаалбаттар, объектар хаалаллар. Барыта эмис туһугар, Амма туһугар бу барыта үлэлиэхтэрэ диэн биэрэллээхпит. Онон дьэ биһиги олоҥхо ыһыаҕын долгуйа кэтээбит. Бэлиэтээн эттэххэ, мистер 2022 сыллаахтан өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо дьиэлэрин ситимигэр киирэллэр. Онон сыллата субсидия ылыытыгар граҥҥа кытталлар. Былырыын олоҥхо туруоруутугар гран ылбыт буоллахпытынан, бу быйылгы сылбытыгар биһиги эмискэ элбэх урукку кэмнэргэ мас устара төрөөн үөскээн ааспыттар. Оннуттан бу биллэр олоҥхоһуттарбыт олоҥхолоругар олоҕуран мас уустарын өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕин бу ыытаары олоробут. Бу тэлгэһэҕэ, бу олоҥхо дьиэтин иннигэр биһиги олоҥхоһуттарбыт олоҥхолорун сюжеттарынан скульптуралар оҥоһуллуохтара. Бу курдук ыһыах ыалдьыттара бу дириҥ ис хоһоонноох алааһы быһа ааспакка киирэн таҕыстахтарына, Амма улууһун туһунан үгүһү билэн, олоҥхо эйгэтигэр киирэн тиийиэхтэрэ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.